d'Emelwar. Je sais qu'elle est pareille aux anges de lumière. Elle a des rayons d'astre éclos sous sa paupière. Et je vois au candeur de son pied calme et pur qu'elle a marché longtemps sur les tapis d'azur. Sa bouche harmonieuse et de charme inondée semble, son doux parfum de rose de Judée, avoir vidé la coponos de Cana, chanté dans les cieux le salve Regina. Ses tempes de marbre et ce sourcil farouche, superbe fierté du front et de la bouche, ses rougeurs, ses duvets pleins de défis mordants, l'insolente fraîcheur de ses tons discordants, ses ongles lumineux et ses dents de tigresse, à des instants furtifs trahissent la déesse. Quand, pareil aux Vénus que je chante en mes vers, sous un grand démêloir d'écailles aux reflets verts, elle fait ruisseler, en sortant de l'alcôve, ses temples chevelures alors sanglants et fauves. Quand ses mains de statue achèvent d'y verser, le flot d'huile épandu, le soleil fait glisser sur ses âpres trésors, qu'à loisir elle baigne, un rayon rose au bout de chaque dent du peigne.